สวัสดีครับผมธนนท์ พาทิติโรจนวัฒน์นะครับเทียนนะครับเป็น Student Judge ของ WCF by ARC นะครับวันนี้ก็เราอยู่กับ Mr. Kai นะครับ so Mr. Kai can you introduce yourself a bit Yeah, I'm Kai de Plessis. I'm from the Netherlands, officially South African, and I've been with the World Cat Federation for the last few years. Very proud to represent World Cat Federation. What makes it very interesting today is the fact that somebody from another organization sent me a message the other day about students. We, World Cat Federation, is not giving students training they should get. And I'm so proud that Tien is sitting here next to me, student, Sumita, student, and hopefully they will learn out of this experience to what to look at the Munchkin in the future. ก็ในวันนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึงสายพันธุ์ของบีดของแมวมันชกินนะครับซึ่งเป็นน้องแมวสายพันธุ์ที่กำลังเป็นที่นิยมในตอนนี้ในประเทศไทยเช่นเดียวกันนะครับผม so can you tell us more about the Munchkin breed? Okay, about the Munchkin breed is, I just want to start off with something very short. I personally, for many years, were very much not a person that were in favor of the Munchkin breed. Until about 2 years ago, I was judging in Romania, and in this household was a black and white cat, and there was a lot of other cats, and this black and white just didn't look like it's fitting into this household. And without me knowing, I said, I would like that cat, and I flew back 4 weeks later after the cat had the rabies and went back to the Netherlands, and then realized and got to know the Munchkin breed, that they are not as bad as what people make them. That the Munchkin I've got at home is the most clever little boy. He's neutered, he can jump, he can get up everywhere, and he gets down, and he is so clever. So my whole attitude about the Munchkin and the health problems has changed. Not that I'm saying there isn't health problems, because that is what we're going to talk about later on. Okay, the Munchkin cat, first organization that accepted the Munchkin was Tika in America. And there was, at that stage, there was a lot of people that were very much against the breed. At that specific time, when the Munchkin just got to cat shows, it was the proper Munchkin, not a Munchkin we see today. One of the reasons I want to talk a lot here in Thailand about a Munchkin is because in the novice classes, I had the opportunity to be here a week just after the coronavirus, and a lot of people brought Munchkins there that were not Munchkins. And we'll talk about that later on, why and what the problems was that we didn't put our signatures to those specific cats. ก็อย่างที่กรรมการพูดไปนะครับเนื่องจากน้องแมวมันชกินเนี่ยเป็นสายพันธุ์ที่ค่อนข้างได้รับที่นิยมในไทยมากแล้วก็หลังจากที่กรรมการที่ผ่านมาเนี่ยได้มาหลังจากโควิดเนี่ยได้มาทำใน novice class แล้วก็ได้พบว่าคนไทยเนี่ยสนใจในแมวมันชกินมากๆแล้วก็พาแมวมันชกินเนี่ยมาตรวจสอบสายพันธุ์เยอะมากๆกรรมการก็เลยอยากจะมาแนะนำว่าอะไรที่ทำให้กรรมการเนี่ยเป็นการเป็นแมวมันชกินจริงๆแมวมันชกินที่ออริจินัลจริงๆเป็นยังไง so Mr. Kai, what makes a Munchkin cat a Munchkin cat? A Munchkin cat is made a Munchkin cat because we're going to look at the dog breed, and we know that there's dog breeds with the shorter leg, the longer back. A lot of people refer to them as the sausage dogs, the little tackles, the Dachshund. Yes. Very much the same breed. What makes a Munchkin is that it's got a very sturdy body, not a large body, a sturdy body with the short legs. The legs must not be bowed, it must be straight. The back legs is slightly higher than the front legs, and we get him in different coat length. We get him short hair, we get him
semi-long hair and we get him a long hair. อันนี้นะครับก็เป็นลักษณะคร่าวๆนะครับของน้องแมวมันสกินที่ควรจะเป็นนะครับแต่วันนี้เราก็จะมาพูดถึงในดีเทลมากขึ้นหมายจนไปถึงเรื่องการขนเรื่องขาลักษณะที่ถูกต้องในดีเทลลึกๆว่าเป็นยังไงบ้างลักษณะมันสกินแท้ๆเนี่ยควรจะเป็นยังไงกันแน่นะครับผม so what is the WCF point allocation Okay, we're going to talk World Cat Federation point allocations. We've got condition that is 5 points. Then majority of your points goes to the body. Yep. 30 points. The head, 25 points. About 5 points less than the body. The legs, 10 points. The eyes, 10 points. The coat and length and texture is 20 points. That is how we get to our 100% allocation. So please take note. Coat, 20. High points. Body, 30. Head, 25. That is where majority of your points is lying within the World Cat Federation allocation of the points. ก็อย่างที่กรรมการพูดไปนะครับในสมาคม WCF นะครับผมในสายพันธุ์มันสกินเนี่ยส่วนที่ได้คะแนนเยอะที่สุดเนี่ยก็จะเริ่มจากส่วนร่างกายนะครับก็คือบอดี้นะครับที่30แต้มนะครับแล้วก็ที่หัวนะครับ25แต้มแล้วก็ที่ขนแล้วก็ความยาวของขนและสีของขนที่20แต้มนะครับกรรมการอยากให้จำเอาไว้เลยนะครับว่า3ส่วนนี้เป็น3ส่วนที่สำคัญที่สุดของแมวมันสกินนะครับผม so first about the body how is the body of the Munchkin standard look like The body of the Munchkin standard is a medium-sized cat, not a large cat. And again, I'm pointing this out because what is happening with majority of the Munchkin breeders is bringing the British body onto the Munchkin. The British is a big bone cat. The Munchkin is a medium-sized cat. And if you bring that heavy boning of a British onto the Munchkin, that's a medium-sized cat, and onto the legs, it cannot be good for the body. It's a muscular feeling. You get this beautiful body, and it is not a compact body. What do we mean by compact? Not like a Persian that you want that cobbiness. It's got a longer, like the Dachshund dog, the back. It is, the chest is well rounded. Tail as long as the body. And always remember, if the tail is too long, it's not in comparison to the body size. So what we're looking for, medium size. And I'm again stating, not large British body. ก็อย่างที่กรรมการอธิบายไปนะครับในส่วนของบอดี้ของน้องแมวมันสกินสแตนดาร์ดนะครับอย่างแรกเลยน้องแมวมันสกินเนี่ยจะเป็นน้องแมวที่อยู่ในไซส์กลางนะครับไม่ตัวใหญ่ไปหรือไม่ตัวเล็กไปซึ่งที่กรรมการเห็นในไทยค่อนข้างเยอะเนี่ยคือการที่เอาน้องแมวมันสกินเนี่ยcross breeding กับน้องแมว British Short Hair นะครับซึ่งน้องแมว British Short Hair เนี่ยเป็นน้องแมวที่กระดูกค่อนข้างใหญ่แล้วก็ตัวใหญ่นะครับการที่เอาน้องแมวกระดูกใหญ่เนี่ยมา cross breeding กับน้องแมวมันสกินเนี่ยอาจจะทำให้มีปัญหาในเรื่องกระดูกเพราะว่ากระดูกเขาจะใหญ่เกินไปจากน้องแมวที่ควรจะเป็น medium size นะครับผม so next about the leg Okay, the legs, we're talking about 10 points. The legs are short. The upper part from the lower front, the legs on the back is slightly higher than the front part. There must be no bowing in it. As you put a cat down, that is you want to see. And remember that body size, the legs has to carry, and the paws are nice and rounded, like you will see a majority of the normal cats that we see in the street. Yep. That type, except the legs are shorter and well muscled. ในส่วนต่อไปนะครับก็คือน้องขาของน้องแมวมันสกินสแตนดาร์ดเนี่ยอย่างแรกเลยน้องแมวมันสกินต้องขาสั้นอยู่แล้วนะครับแต่ที่สำคัญของที่กรรมการพูดคือน้องแมวมันสกินเนี่ยหาไม่ควรโค้งงอไม่ควรหันไปซ้ายหรือขวาในทิศทางไหนทางหนึ่งครับขาต้องพุ่งตรงตลอดเวลาเราวางน้องแมวลงเนี่ยขาต้องชี้ไปข้างหน้าตลอดเวลา
ถ้าขาโก่งเนี่ยถือว่าผิดสแตนดาร์ดแล้วนะครับ so next about the head of the Munchkin Head type. Let's talk head type because that I have seen and I will prove it to you that the Munchkin breeders want to breed for the cute factor. Any breed that I think is very cute, lately, and you will see in a presentation later on, I'm showing there the golden. Cute factor, round little head, green eyes, very cute factor. It's a no-no. The head must look like a normal cat that you get in the street. That is the head type. And again, I repeat it, not a round head. Definitely not round, not British, not short nose. That we do not want to see. And that is when the exhibitors gets upset. And if they come to novice class, I've seen them crying, and Sumita will know that. I see them crying because this beautiful British with short hair, we didn't want to put our stamps. So again, head, the head type of the normal household cat that you see in the road. No British, no ragdoll, no Burman, and it will not be, I won't be surprised if one day I come here and I see a Mancoon head on a Munchkin. กรรมการอย่างที่บอกไปนะครับส่วนหัวเนี่ยเป็นอีกหนึ่งส่วนที่ค่อนข้างสำคัญเพราะว่าได้แต้มค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับสิ่งสำคัญของน้องแมว Munchkin Standard เลยเนี่ยก็คือน้องแมว Munchkin Standard หัวต้องเหมือนแมวไทยบ้านของเราเลยนะครับก็คือต้องมีความแหลมต้องมีความหน้ายาวแล้วก็ไม่ควรหัวโค้งกลมเหมือนน้องแมว British Shorthair แม้แต่นิดเดียวนะครับถ้ากรรมการเห็นว่าน้องแมว Munchkin เนี่ยมีหัวที่โค้งกลมแล้วก็มีหน้าที่กลมทุกส่วนกลมเนี่ยกรรมการก็จะสามารถปรับเป็นMunchkinที่ผิดสแตนดาร์ดได้นะครับOkay, so about the head next, about the profile also of the Munchkin standard. The profile shows a slight stop. We're not talking about a stop that you get in a Persian. That slight stop. The muzzle, a good muzzle, not too broad, not too fine. A good muzzle on him, firm chin. That forms the vertical lines of the head. Vertical lines, again, I'm telling you, the head of a normal household cat. And the only other thing, the forehead is flat. You don't want rounding in the forehead. อย่างแรกนะครับตัวลักษณะหน้าตานะครับของน้องแมว Munchkin Standard นะครับตัวหัวฐานหัวนะครับระหว่างหูเนี่ยครับควรราบแบนนะครับไม่ควรโค้งมนเหมือนน้องแมว British Shorthair นะครับลักษณะอย่างที่2นะครับก็คือตัวสันจมูกเนี่ยไม่ควรหักเหมือนน้องแมวเปอร์เซียนะครับเพราะว่าน้องแมว Munchkin เนี่ยจะมีหน้าที่ค่อนข้างยาวแล้วก็จมูกเนี่ยมีความตัวสันจมูกมีความโค้งมนสันจมูกมีความโค้งมนแล้วหน้าก็จะมีความยาวนะครับผมตัวคางต้องมีความเฟิร์มแข็งแรงนะครับสบกับตัวปากบนอย่างสมบูรณ์นะครับผมแล้วก็กรรมการนะครับไม่อยากเห็นน้องแมว Munchkin ที่มีเหนียงแล้วก็หน้ากลมเลยแม้แต่นิดเดียวนะครับเพราะน้องแมว Munchkin เนี่ยมีลักษณะหน้าที่ยาวอยู่แล้วนะครับผม So about the ears of the Munchkin. Okay, the ears of the Munchkin. Please, people, I do not want to see Scottish fold ears. And now they're breeding Scottish fold to the Munchkin with this folded ears. The ears are set proper to the head. It's broad at the base and rounded tips on the tips. They are set quite a bit upright, and the corner of the head, and it flares. Ears are tufted and are beautiful set. Again, in the pictures we show Munchkin, folded ears. Please, people, we do not want to see that. That is for the cute factor. That is not what we want to see as judges at the show. So, what is the reason why we don't want to breed a Munchkin with a Scottish fold?
why we don't want the ears of the Scottish fold in That the you can Munchkin? answer me because already you're sitting with something that has got short legs, which is a genetic fault, and now you bring in the Scottish fold with the folded ears. So you're bringing two different problem gene types in, and what will happen afterwards? We know that the Scottish fold has got stiffness in the tail. We know that they've got stiffness in the back as you run down things. We don't want to see it on the Munchkin. We have already seen the short legs, so we don't want to see another problem, a genetic problem coming into the Munchkin, and that is what we are starting to see here in a lot of Asian countries. ก็อย่างที่กรรมการพูดไปนะครับเรื่องลักษณะของหูน้องแมวมันชกินสแตนดาร์ดเนี่ยอย่างแรกเลยกรรมการเตือนเลยนะครับว่าการที่จะเอาน้องแมวมันชกินสแตนดาร์ดมาโชว์เนี่ยกรรมการไม่อยากเห็นน้องแมวที่มีหูพับเลยแม้แต่นิดเดียวนะครับซึ่งเป็นลักษณะของน้องแมวหูสกอตติชโฟลด์นั่นเองกรรมการบอกว่าการที่เอาน้องแมวมันชกินเนี่ยซึ่งมีเจเนติกในการมิวเทชันอยู่แล้วเนี่ยซึ่งทำให้ขาเขาสั้นอยู่แล้วการที่เอาน้องแมวสกอตติชโฟลด์เนี่ยอย่างที่เรารู้กันนะครับน้องแมวสกอตติชโฟลด์เนี่ยจะมีปัญหาเรื่องหางแข็งเรื่องกระดูกปัญหากระดูกนะครับผมการที่เอา2อย่างเนี่ยที่เป็นเจเนติกfalse เนี่ยมารวมทั้ง2สายพันธุ์รวมกันเนี่ยอาจจะทำให้เกิดปัญหาในอนาคตมากๆเลยนะครับผมกรรมการเลยไม่อยากให้เอา2สายพันธุ์นี้มาผสมกันเด็ดขาดนะครับแล้วก็ไม่อยากเห็น2สายพันธุ์นี้เอามาประกวดด้วยนะครับผมต่อมาในเรื่องลักษณะของหูน้องแมวมันชกินสแตนดาร์ดเนี่ยตัวฐานหูต้องมีความกว้างนะครับแล้วก็หูต้องตั้งตรงหูมีลักษณะโค้งมนนิดนึงนะครับตรงปลายหูนะครับแล้วก็ตัวหูเนี่ยควรจะตั้งสวยนะครับไม่แล้วก็ฐานหัวของตัวหัวเนี่ยมีลักษณะแบนเหมือนที่บอกไปในลักษณะโปรไฟล์นะครับผม so next about the eyes The eyes are 10 points like we said earlier. The eyes are almond shape, open and alert, that alert look in the eyes. Set wide apart with a slight base to the base with a slight, looks like it's running to the base of the ears. The eye color is dependent on the coat color. So there's not definitely like in certain standards where you say the eye color must be green. The eye color can be anything depending on the coat color. อย่างแรกเลยนะครับในลักษณะตานะครับของน้องแมวมันชกินสแตนดาร์ดนะครับเรื่องสีตาก่อนเลยเรื่องสีตาเนี่ยกรรมการบอกว่าสีตาของน้องแมวมันชกินเนี่ยสามารถเป็นได้ทุกสีเลยนะครับขึ้นอยู่กับสีขนของน้องแมวตัวนั้นนะครับผมต่อมาลักษณะของตานะครับตัวดวงตานะครับจะเหมือนลักษณะเหมือนแอลมอนด์นะครับตากลมโตเปิดนะครับดู alert ตลอดเวลานะครับผมแล้วก็ตาเนี่ยส่วนหางตาเนี่ยจะชี้ไปถึงฐานหูนะครับของตัวน้องแมวฐานหูล่างนะครับของน้องแมวมันชกินอันนั้นคือลักษณะตาที่ถูกต้องนะครับผม And again I repeat, not round like a British eyes. ตัวตาของน้องแมวนะครับมันชกินสแตนดาร์ดเนี่ยจะมีลักษณะแตกต่างจากมันชกินเลยคือไม่กลมนะครับลักษณะตาจะไม่กลมเลยนะครับลักษณะจะเป็นแอลมอนด์นะครับไม่กลมโตเหมือนน้องแมวบิติชช็อตแฮร์นะครับตาจะเป็นแอลมอนด์เชฟและเปิดกว้างนะครับแล้วก็ดู alert ตลอดเวลาจะไม่กลมแล้วก็ดูน่ารักเหมือนน้องแมวบิติชช็อตแฮร์นะครับผม Next about the coat texture Okay, and the length. the coat texture and the length is 20 points. The coat is medium short. It is glossy, resilient, and a long hair, and in the semi-long hair, it's not a close-lying coat. In the short hair, it's not a close-lying coat. What do I mean by close-lying coat? Siamese Oriental has got a close-lying coat. The Munchkin short hair has not got the close-lying coat like you see in Siamese Oriental. It is not close-lying, very important. Depending on what is in the background is, especially in the long hairs, is what you're going to see. You don't want to see a very Persian fluffy coat. That you're not going to see. And if you've got bi-color in them,
that means a color with white. Any amount of white is permitted. It's not like in certain breeds where you say bicolor, you want so much of the percentage of the coat to be white. A van, the body must be white, the colors on the head and on the tail and on the legs. Within our standard, any amount of white. So if it's got a little bit of white there, it's permitted, it's allowed. So in the Munchkin standard, so we have a total of 3 type of coats. Am I correct? A long hair, semi-long hair, and a short hair. Yes, yeah. ก็นะครับในเรื่องลักษณะของขนของน้องแมวมันสกินสแตนดาร์ดนะครับเรื่อง texture ความยาวและสีของขนนะครับอย่างแรกตัวขนของน้องแมวมันสกินสแตนดาร์ดนะครับมีทั้งหมด3ลักษณะขนก็คือขนยาวขนปานกลางนะครับแล้วก็ขนสั้นนะครับตัวขนน้องแมวมันสกินสแตนดาร์ดเนี่ยในขนสั้นและขนปานกลางเนี่ยจะไม่ใช่น้องแมวที่เขาเรียกว่า close lying coat นะครับ close lying coat หมายถึงอะไร close lying coat คือขนน้องแมวที่เหมือนน้องแมวไทยบ้านเรานะครับคือขนที่เรียบเนียนไปกับตัวทั่วตัวนะครับอย่างเช่นน้องแมวโคราชนะครับน้องแมวขาวมณีของเราเนี่ยขนจะเรียบไปทั่วตัวนะครับต่อมาก็คือเรื่องลักษณะของขนเนี่ยความยาวของขนแล้วก็ texture ของขนเนี่ยขึ้นอยู่กับสภาพอากาศด้วยแล้วก็ขนชั้นในเนี่ยก็จะไม่ได้มีมากจนเกินไปส่วนสีนะครับสีทุกสีของน้องแมวมันสกินถูก recognize หมดนะครับน้องแมวมันสกินสามารถเป็นสีไหนก็ได้แล้วก็ในส่วนของติดขาวนะครับหรือว่า white with white นะครับก็คือ any amount of with white is permitted ก็คือสีขาวปริมาณไหนก็ทางสมาคมก็ยอมรับทั้งนั้นนะครับไม่ว่าจะเป็น 09 03 02 01 ก็คือwith white bicolor harlequin แล้วก็แวนสมาคมรับทุก amount of white นะครับผม Okay, then just there, all colors and patterns is we allowed. So we don't say we do not allow tabbies. We do not. If you go and look at a street cat, you see all colors and all patterns. It's exactly the same for the Munchkin breed. อย่างที่บอกไปนะครับเนื่องจากน้องแมวมันสกินเนี่ยเป็นน้องแมวที่มีมิวเทตมาจากน้องแมวที่เป็นสตรีทแคทนะครับกรรมการเลยบอกว่าสีทุกสีเนี่ยที่เราเห็นตามแมวบ้านเนี่ยก็สามารถเป็นไปได้ในแมวมันสกินเพราะว่าน้องแมวมันสกินเนี่ยเป็นน้องแมวมิวเทตที่มาจากสตรีทแคทนะครับผมต่อมา condition so what about the conditions of the Munchkin cat? Condition is only 5 points. Yep. By me, that is far too little. Condition, condition, condition. To me is very important. If the condition, a cat is clean, a cat is being prepared for a show, the cat's eyes are clean, there's nothing dirty nose, no dirty ears. For me, condition in my personal book is 50%. Not 5%, but we allow 5% for condition, but please people, condition, always. If you take a cat to a show, you present a cat to a judge, make sure your condition is 100%. So you're saying like if the cats have a good condition, the overall pictures of the cat is very superb and it look amazing, right? Yeah, already Yep. you get a better feeling of the cat. If you get a cat that is not in condition, you want to touch the cat and say, okay, I'm finished, take the cat away. So really, condition is very important. condition นะครับหรือสุขภาพและลักษณะของน้องแมวนะครับเวลาพามาประกวดเนี่ยเป็นสิ่งที่แต้มน้อยที่สุดเลยนะครับในWSAFE Standard นะครับแต่กรรมการบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยลักษณะและ condition ของน้องแมวเนี่ยสำคัญมากๆเลยนะครับในการพาน้องแมวมาประกวดเช่นการอาบน้ำการดูแลตัดขนการดูแลหน้าน้องแมวให้สะอาดไม่มีขนร่วงอะไรก็ตามเนี่ยกรรมการบอกว่ามันถ้าการพรีเซนต์ของเราเนี่ยดีเนี่ยoverall picture เนี่ยหรือภาพรวมทั้งหมดของน้องแมวจะดีไปด้วยกรรมการก็อยากจะเล่นกับน้องแมวมากขึ้นอยากจับน้องแมวมากขึ้นถ้า condition มาไม่ค่อยดีเนี่ยกรรมการในภาพแรกของกรรมการที่เห็นเนี่ยก็จะรู้สึกแย่ไปแล้วนะครับกรรมการเลยบอกว่า condition เนี่ยสำคัญมากและอยากให้ดูแลน้องแมวดีๆมากๆนะครับที่จะพามาประกวดนะครับผม
ก็ในเรื่องต่อไปนะครับเราจะมาพูดถึงลักษณะที่ผิดของน้องแมว Munchkin Standard และอะไรที่ทำให้น้องแมว Munchkin เนี่ยถูก disqualify หรือถูกปรับตกไปนะครับ so about the fault and sorry about the fault and disqualification in the Munchkin Standard cats. Okay, and within World Cat Federation, it only points out a few of the faults and disqualification. But remember, for all breeds, there's a lot of faults and disqualification. If you've got irregularities of the bones on the rib cage, things like that, that in general is false. But within a Munchkin, they only mention a few. They mention a too short tail, a snub nose. What do they mean by a snub nose? A nose like a Persian. And they say a too long nose. What do they mean by a too long nose? They mean the nose that is too longer like a Siamese. Okay? And then we get to the body. We don't want to see a short, cobby body. We want to see a medium-sized body. A rounded head. And this is what I cannot understand, that people that breeds Munchkin to British, that they do not understand. If the disqualification is written a rounded head, why are they still breeding it, and why dare they bring it to us to say, I want to breed with this cat. I want, because of the cute factor. And then there's just some more, the excessive bowing of the legs does that, disqualification, and cow hocking at the back legs. And that we start seeing more and more at shows in general over a lot of breeds. Cow hocking we see, and I personally have got my own opinion about it, and I think majority of those cats that has got this cow hocking at the back legs is cats that lives in small cages. They do not get the proper exercise they should get in a normal household, running on a carpet and things like that, and that is why their legs do the cow hocking. And the other one with the Munchkin, if the legs are too long, you want the short legs. So about the cow hocking leg, you mean like the leg that have been... And if you put a cat down, and we'll show it just now if we're going to look at cats, you get the back legs separate like this, that separate like that to the back. And I personally think, and I don't think it's an inbred thing, I personally think it's a thing that those cats are sitting in small cages. They do not get the exercise they should get with their back legs, and that is why they start getting this cow hocking. But this is my personal feeling. ในลักษณะต่อไปนะครับลักษณะ fault นะครับกับ disqualification นะครับในการประกวดน้องแมว Munchkin Standard นะครับ fault อย่างแรกเลยนะครับก็คือลักษณะหางนะครับไม่ควรสั้นจนเกินไปลักษณะของหางน้องแมว Munchkin Standard เนี่ยควรยาวเท่ากับลำตัวนะครับตัวจมูกตัวลักษณะจมูกของน้องแมว Munchkin เนี่ยไม่ควรสั้นจนหน้าบี้เหมือนน้องแมวเปอร์เซียนะครับแล้วก็ไม่ควรยาวจนเกินไปจนเหมือนน้องแมววิเชียรมาศบ้านเรานะน้องแมวไซเมสนะครับที่มีหน้ายาวจนเกินไปนะครับหน้าควรมีความสมส่วนกับหน้าตานะครับแล้วก็ต่อมาแล้วก็fault นะครับที่ทำให้ไม่สามารถได้รับ certificate ได้หรือว่าได้รับการ novice นะครับก็คืออย่างแรกbody นะครับ body ที่สั้นจนเกินไปแล้วก็กลมจนเกินไปนะครับไม่ถูกต้องตาม standard นะครับน้องแมว Munchkin ควรมี body ที่เป็นขนาดปานกลางนะครับอย่างที่บอกไปในลักษณะนะครับต่อมาเรื่องหัวก็คือหัวไม่ควรโค้งมนไม่ควรกลมนะครับหัวไม่ควรโค้งมนเหมือน British Shorthair เลยแม้แต่นิดเดียวนะครับน้องแมว Munchkin ต้องมีหัวที่แบนนะครับแล้วก็มีหน้าที่ยาวในปานกลางนะครับไม่มีลักษณะหน้าที่ควรเหมือนน้องแมว British Shorthair แม้แต่นิดเดียวและอะไรที่ทำให้น้องแมว disqualify ได้นะครับในโชว์ที่เป็นน้องแมว Munchkin Standard เนี่ยก็คืออย่างแรกก็คือเรื่องขาเลยนะครับเรื่องขาเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญของน้องแมว Munchkin มากเพราะว่าน้องแมว Munchkin เนี่ย
มีขาที่สั้นอยู่แล้วขาที่โค้งงอหรือขาหลังเนี่ยที่มีการแบะออกนะครับจะถูก disqualify ทันทีเพราะว่าส่งให้เห็นถึงว่าน้องแมวมันสกินตัวนี้มีปัญหาเรื่องกระดูกนั่นเองนะครับผมและอีกอย่างหนึ่งอย่างสุดท้ายก็คือน้องแมวมันสกินเป็นน้องแมวพันธุ์ที่มิวเทตให้ขาสั้นนะครับน้องแมวมันสกินไม่ควรมีขาที่ยาวนะครับผมยกเว้น non standard มันสกินเท่านั้นครับผม so next about breeding about permitted outcross in the Munchkin standard. As you may know, in Thailand we have so many cross breeding and many breeding. So we're gonna talk more about what is the real standard breed, how to breed a Munchkin standard cats. Remember, if you are a responsible breeder of Munchkins and you've got a litter of Munchkins, you can have some short legs and some long legs. So you keep your long legs, that is not for showing, it's for breeding only. And you use those long legs to breed with your short legs. You're allowed to have, you can outcross to a domesticated long hair, a house cat, long hair, and a domesticated short hair. And again, nowhere does it tell allowable outcrosses, British, Scottish fold, ragdolls, Burmese. And I can go on with the list because this is what people are doing. They are mixing the Munchkin with all these other breeds. So allowable outcrosses, Munchkin long hair, domestic long hair, domestic short hair. That is the only outcrosses you're allowed to do. Be very careful putting Munchkin to Munchkin. Breeders do not admit it, and they will tell me that it's not like that, but majority of the kittens, Munchkin to Munchkin, is like Scottish fold to Scottish fold. Majority of the kittens die at a very young age. So please people, use your allowable outcrosses, long hair, Munchkin long hair, domestic long hair, domestic short hair. Now, I've still got, within this permitted that they've written down, I've got a question there because they've written down Munchkin, they said Munchkin long hair. At one stage they had Munchkin long hair. Now, if you've got a Munchkin long hair, that is the short legs, my question is that shouldn't be there. Because if you've got a short hair Munchkin and you're going to put it to a Munchkin long hair, what's going to happen with the kittens? Because you're bringing both the genes together. I personally maintain domestic long hair, domestic short hair. ในการผสมพันธุ์นะครับของน้องแมวมันสกินนะครับหรือการบีดดิ้งของน้องแมวมันสกินสแตนดาร์ดเนี่ยกรรมการเน้นย้ำเลยนะครับว่าไม่ควรผสมกับน้องแมวที่เป็นน้องแมวสายพันธุ์เลยแม้แต่นิดเดียวนะครับอย่างเช่นน้องแมวแลกดอร์น้องแมวบริติชช็อตแฮร์น้องแมวสกอตติชโฟลด์หรือแม้แต่กระทั่งน้องแมวเบอร์มีสหรือน้องแมวพันธุ์ไทยต่างๆที่มีลักษณะพันธุ์แล้วเนี่ยกรรมการไม่แนะนำให้คอสบีดดิ้งเลยแม้แต่นิดเดียวนะครับในการบรีดดิ้งที่ถูกต้องตามสแตนดาร์ดนะครับของน้องแมวมันสกินสแตนดาร์ดจริงๆนะครับก็คือน้องแมวมันสกินลองแฮร์นะครับโดเมสติกลองแฮร์และโดเมสติกช็อตแฮร์และที่กรรมการบอกในสไลด์นะครับน้องแมวมันสกินลองแฮร์เนี่ยควรจะเป็นน้องแมวที่ขายาวนะครับการที่ผสมน้องแมวมันสกินเนี่ยเราจะได้ลูกทั้งหมดทั้งขาสั้นและขายาวในคอกเดียวกันกรรมการบอกว่าเราควรเก็บน้องแมวขายาวไว้นะครับเพื่อในการบรีดในคอกต่อไปสำหรับน้องแมวเพื่อบีดกับน้องแมวขาสั้นนั่นเองเพราะว่ากรรมการบอกว่าการที่เราผสมน้องแมวขาสั้นกับน้องแมวขาสั้นกันเองเนี่ยไม่ต่างอะไรกับที่เราผสมน้องแมวสกอตติชโฟลด์หูพับกับหูพับกันเองนั่นเองนะครับผมกรรมการเลยแนะนำมากสุดเลยนะครับก็คือน้องแมวมันสกินจริงๆเนี่ยควรผสมกับน้องแมวบ้านเราหรือน้องแมวพันธุ์ไทยนั่นเองก็คือพวกน้องแมวที่เป็นน้องแมวไทยบ้านนะครับการผสมเนี่ยจะทำให้น้องแมวมันสกินเนี่ยแข็งแรงและถูกต้องตามลักษณะมากที่สุดนะครับผม Okay, so Mr. Kai, this is the last part. So we have some question. So we're gonna do a Q&A session about the question that have been asked from the Thai breeder in Thailand. The people who interested in to breed Munchkin. So the first question is,
Thai people ask that if a Munchkin is like have a very small body, have a small bone structure, and they say that they want to bring a British short hair to outcross to make the body become bigger. Is that a reasonable answer? No, because medium-sized body is Munchkin. A British has got a large body type. You cannot, and I repeat, we said it earlier, you cannot bring that heavy bones of a British onto a Munchkin. It is not good for the legs. So we do not want, we said earlier, we do not want to see a cobby cat. It's a long cat. We want to watch the back. The back must not be too long. It must be a medium size. We don't want to feel a saddleback. We don't want to feel the back doing a rounding. So it's a no, medium size body. ก็อย่างที่บอกไปนะครับตัวถึงแม้ว่าน้องแมวมันสกินเนี่ยที่มีลักษณะตัวเล็กมากเนี่ยกรรมการก็บอกว่าน้องแมวมันสกินเนี่ยควรจะมีบอดี้ที่อยู่ในเกณฑ์ปานกลางอยู่แล้วนะครับซึ่งน้องแมวตัวนั้นอาจจะผิดสแตนดาร์ดอยู่แล้วการที่เอามาผสมกับน้องแมวบริติชช็อร์ตแฮร์เนี่ยเป็นเหตุผลที่ไม่สมควรนะครับเพราะว่าอาจจะทำให้น้องแมวเนี่ยมีกระดูกที่ใหญ่จนเกินไปแล้วก็ตัวก็จะมีความกลมมากขึ้นแล้วก็มีความโค้งมนทุกส่วนเนี่ยก็จะมีความกลมจนเกินไปนะครับจนไม่ใช่น้องแมวมันสกินสแตนดาร์ดแล้วนั่นเอง so the next question will be that there's people who have been developed Munchkin for a long time and they ask that does the standard Munchkin have been like different type of standard the type of the face profile of the Munchkin cat do you accept like the face that have been become a bit shorter but that's still on the standard of the Munchkin do you understand the question Yes, I understand what you're getting at. If we read a standard, we have to breed according to that standard. Now it sounds like they want the standard to read according to what they want to breed, and that doesn't work like that. The standard is written. I do not say that the standard is perfect written. Breeders can always, if they feel that the standard is not good enough, they can go to the Judges' Council. They can say, we suggest the following for the Munchkin head. The Judges' Council that sits there can then decide, do they agree with them or don't they agree with them? But I know why this question comes up, because they want the cute factor. They want a British head, they want a Persian head, they want all the head types that we do not want on a Munchkin. Until the standard gets changed, we do not judge according to what breeders wants to tell us they want to breed. They must breed according to the standard. No breeder can tell me they're a good breeder and they know what they're doing if they don't know their standard. You must know your standard to be able to breed according to the standard. And then if you want to change something in the standard, the doors are open. Contact Judges' Council. There's people sitting there. They will advise you of why and why not. They don't want to change the standard, but the cute factor that majority people wants is definitely a no-no. And I can tell you now, in Indonesia, I didn't judge the cats, but I was called in on the cats. Was two Munchkin British, how they passed the whoever put the stamps to them, because they were completely wrong, they were completely British, but somebody put a stamp, I agree, novice class, I agree, this is a Munchkin. And they were totally British, and the judge called me, and believe me if I tell you that both those cats could not stand. They were so large, they could not stand on their legs. And I then said to the person, the only thing we can do is find out maybe something went wrong. I do not believe that somebody put a stamp on those cats and say this is an acceptable Munchkin breed. ก็อย่างที่ถามไปนะครับก็คือ
ที่ถามไปว่าตัวน้องแมวมันชกินเนี่ยน้องแมวสแตนดาร์ดเนี่ยไม่มีการพัฒนาในรูปแบบลักษณะใหม่เลยเหรอกรรมการได้ให้คำตอบว่าการผสมน้องแมวมันชกินเนี่ยที่ดีจริงๆเนี่ยสแตนดาร์ดเนี่ยเขาไม่ได้เขียนมาเพอร์เฟกต์อยู่แล้วแหละมันไม่มีอะไรทุกอย่างเพอร์เฟกต์แต่ที่เขาเขียนสแตนดาร์ดนี้ขึ้นมาเพื่อป้องกันในเรื่องลักษณะโรคต่างๆที่จะเกิดขึ้นในน้องแมวมันชกินได้นะครับเพราะว่าน้องแมวมันชกินเนี่ยเป็นน้องแมวที่ถูกมิวเทชันมาแล้วกรรมการเนี่ยเลยยกตัวอย่างที่เห็นที่อินโดนีเซียมาก็คือเป็นน้องแมวมันชกินนะครับที่มีการ cross breeding กับน้องแมว British Shorthair นะครับที่เข้ามาในรอบตรวจสอบสายพันธุ์แล้วก็มีการให้สแตมป์เกิดขึ้นนะครับกรรมการได้ตรวจสอบดูน้องแมวมันชกินเนี่ยมีลักษณะที่ตัวใหญ่จนเกินไปจนแทบจะยืนไม่ได้เลยนะครับเพราะว่าตัว bone structure เนี่ยหรือตัวโครงสร้างกระดูกเนี่ยใหญ่เกินจนเกินไปเพราะว่ามีการ cross breeding กับน้องแมว British Shorthair กรรมการเลยมองว่าการ cross ในบางทีเนี่ยมันสามารถทำได้ก็จริงในเรื่องความน่ารักหรืออะไรก็ตามแต่ถ้าคุณอยากบีดให้ตรงกับสแตนดาร์ดจริงๆเนี่ยอยากเอามาโชว์จริงๆเนี่ยคุณก็ต้องรู้จักบีดดิ้งตามให้ถูกต้องตามสแตนดาร์ดนะครับผม This was the closest example she could send me of a cat that she could bring here today. But straight away, look at its cat. Look at it straight on, Zumita. What do you see in the eyes? The eyes are round. So, straight away with that round eyes, I can tell you, and I didn't see the pedigree, there's some British in this cat as well. So, we do not want those round eyes. This has got a nice body, okay? It hasn't got a British body, but there is British somewhere along in this line. I could see it straight away as you took it out because I look at the round eyes. The legs are fine, it's not folded, it goes down straight. You can see if I put it down. And that's what you do, Zumita. You put lift, put down. And Can you see it going straight? You see, if there's a problem, the bowing is there, it will do that. Yep, but this one is going yeah. front. Okay, that's how you look at it. So, yeah, it is not what I'll say, wow, Munchkin, because definitely not, because I can see British in it because of the eyes. And yeah, what did we say to you? Condition, huh? How many points is condition? 5. And Kai's book? But 50. 100. Okay. Yeah. Okay, this is the best, but within the presentation that will be on this video, there's a quite nice example of the Munchkin look. Okay. Okay, just before we finish off, let's talk about the minute shorthair. There's a lot of questions coming in because a lot of people want to breed them. That is the Munchkin to a Persian. And please people, even with them, I have seen it going wrong. We do not want to see a Persian head on them. If you want to breed with them, yes, you have to use Persians, but we don't want to see a stop, a good rounding of the head. That is not what we want to see in that breed. So that's all I want to say. Be very careful, and please people here in Thailand, and not only in Thailand, everywhere in Asia, stop breeding beautiful pedigrees, cats, like British. British has been very close to my heart all these years. Stop breeding them to Munchkin, because that is not a Munchkin. Go and work out a program for yourself. Go and get a beautiful household cat in the road that has got good health genes, and use that cat and build your lines on that by keeping some long legs out of it and putting the long legs, and work out your breeding program, and then we'll start seeing what we want to see in Munchkins. Thank you. ก็เรียบร้อยนะครับกับWCF Standard ของน้องแมว Munchkin Standard นะครับ
ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามรายการแล้วก็เจอกันใหม่ EP หน้าจะเป็นสายพันธุ์อะไรไปดูกันนะครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณนะครับกรรมการไคดูเบรซิสนะครับจากสมาคม WCF ด้วยครับผม Thank you so much Mr. Kai for coming and I want us to do things like that more in the future, and especially more to see more student judges attending things like this and watching things like this, because there is some clubs that really did during the Corona time period some beautiful presentations for their members, and I sent a letter to a lot of the student judges said please pay your €10 and go watch those lectures. And you know what? None of them did it. And it's nice today that 2 of the student judges is here, and I'm encouraging this type of thing for especially for the student judges, because that is how we get knowledge that I can learn from you and you can learn from me. Thank you.